Беләҙегем, йөҙөгөм, ля-ля-ля-ля-ля. Ҡалай матур булдыҡ ахыры. Беҙ ҡыҙҙар булдыҡ. Бит. Эйе. Һаумыһығыҙ, ҡыҙҙар, малайҙар? Һаумы, Әҙилә апай. Беҙҙең ҡыҙҙар ҡояш менән балҡып торалар. Ҡунаҡ ҡаршылайбыҙ бит, Әҙилә апай. Шулаймы ни? Улайһа таныш булығыҙ. Ҡунаҡ егеттең исеме Әхмәт. Һаумыһығыҙ, ҡыҙҙар. Ҡалай уйлайһың, малай? Әҙилә апай, Әхмәт, әйҙәгеҙ ултырығыҙ. Ҡунаҡ итәм үҙегеҙҙе. Мә, Әҙилә апай. Рәхмәт. Быныһы Әхмәткә. Рәхмәт. Ҡыҙҙар, беҙ ҙә һеҙгә буш ҡул менән килмәнек. Әхмәт һеҙгә күстәнәскә бына ошондай шәп китап алып килгән. Күрһәт әле, Әҙилә апай. Был китаптың хужабикәһе Фәнүзә апай Биктимирова, Дуҫтар табыны тип атала. Тыңлағыҙ әле. Борон-борон заманда, йәшәй-йәшәй урманда тумыртҡа алыҫтарҙы, йыйып тәмле ҡорттарҙы саҡырҙы ул дуҫтарҙы. Ҡыҙҙар, малайҙар, килегеҙ беҙҙең табынға. Рәсилә, Диләрә, Әхмәт, ҡарағыҙ әле, һүрәттәре бигерәк сағыу. Абау, ҡалай ҙур серәкәй. Үҙе бик тә ҙур тип ғорурланды серәкәй. Күгәүеңгә һыҙ ҡушты, ниңә һин бик бәләкәй? Ике ҡулда беләҙек, матур күлдәк. Бил нәҙек, сәскәләрҙән бал йыя, бал ҡортҡайы гөл нәҙек. Иҫ киткес шәп китап, ибет. Фәнүзә апайҙың шиғырҙарында ҡоштар, хайуандар, хатта бөжәктәр ҙә һөйләшә. Ҡара сулана ҡуаҡҡа, хәҙер йомортҡа һалам. Ҡайҙа мин ситәүкә, ә ҡайҙа миңә һалам? Олатай ситәүкә үрә, һарайҙан һалам алам. Инә ҡаҙ һаман ҡаңғылдай, башты ҡаңғыртты тамам. Ситәүкә нәмәкәй була ул? Талдан үрелгән ҡаҙ ояһын шулай тип йөрөтәләр, Әхмәт. Уй, был айыуҙан мин ҡурҡам. Айыу ағай бейеп йөрөй, билендә һоро ҡайыш. Тыпыр-тыпыр бейер ине, аяҡ ҡына һытайыш. Һап итте лә һоп итте, ҡоланы быны ҡайыш. Бүтән тора алманы, ысҡынып китте ҡайыш. Йоҡлап китте ғыр-ғыр, арығандыр бахыр. Уларҙың һәр береһе тураһында шағирә яратып яҙған. Ҡарағыҙ әле, ҡалай хәтәр кәзәкәй. Кәзә, кәзә, кәзәкәй, кейеп алған кәзәкәй. Кәзәкәй дебеттән, тегелгән ебәк ептән. Шундай матур кәзәкәйҙе алған бит ул кибеттән. Бер бәләкәй генә, шаян ғына кәзә бәрәсе йәшәгән ти. Ул унға тиклем һанай белгән. Көндәрҙән бер көндө ул күләүектә үҙенең сағылышын күреп ҡалған да былай тигән. Бер ул мин. Ә һин бында нимә эшләп тораһың ул, үҙең генә? Ә мин һанайым. Теләйһеңме, һине лә һанайым, ә? Әгәр ҙә ул ауырттырмаһа, һанай инде. Мин риза. Һин нимә ауырттырмай? Һин тик тор, йәме? Улайһа мин һине һанай алмайым, йәме? Юҡ, мин ҡурҡам. Ул ауырттыралыр ул. Әсәйем дә рөхсәт итмәҫтер ул. Ул рөхсәт итмәҫ. Мин ул бер, ә һин ике. Әсәй! Нимә шул хәтлем ҡысҡыраһың? Кәзә бәрәсе мине һананы. Аңламаным, уныһы нисек тағы? Хәҙер һанап күрһәтәм. Бер ул мин, ике ул быҙау, ә өс ул Шуларҙан көләһеңме? Хәҙер мин һиңә күрмәгәнеңде күрһәтермен. Һеҙ ниңә был бәләкәсте баҫтыраһығыҙ ул? Ул беҙҙе һанай. Һанап күрһәт әле, бәләкәс, ә? Бер ул мин, ике ул быҙау, өс ул һыйыр, ә дүрт ул үгеҙ. Ай, ул һеҙҙе лә һананы. О, хәҙер мин күрмәгәнен күрһәтәм. Һеҙ ҡайҙа йүгерәһегеҙ ул, ә? Беҙ кәзә бәрәсен баҫтырабыҙ. Ул беҙҙе бөтәбеҙҙе лә һанай. Кәзә бәрәсенә берәү ҙә һанарға рөхсәт итмәне. Ул быны нисек эшләй ул, ә? Ябай ғына бит ул. Бер ул мин, ике ул быҙау, өс ул һыйыр, дүрт ул үгеҙ. Ишеттеңме? Биш ул һеҙ. Ой, ул һеҙҙе лә һананы бит. Һин минән мыҫҡыл итәһеңме? Беҙ кәзә бәрәсен баҫтырабыҙ. Ул бөтәбеҙҙе лә һанай. Һанай? Нисек итеп ул һанай? Еп-еңел генә бит ул. Бер, ике, өс, дүрт, биш, алты ул һеҙ. Ой, ул һине лә һананы бит. Тетмәңде тетәм мин һинең хәҙер. Тотоп ҡына алайым әле. Ярҙамға! Карабыбыҙ бата бит! Кемегеҙ бында һанай белә? Ой, мин һанайым. Һанай һал тиҙерәк. Беҙҙең карабыбыҙ унауҙы ғына күтәрә ала бит. Унауҙан башҡа күтәрә алмай. Һанай ҙа тиҙерәк, һана! Бер ул мин, ике. Ул мин. Өс. Был мин. Дүрт. Был мин. Биш. Иҫләмәйем бит әле. Мин шикелле. Алты. Ул мин. Ете. Ул бесәй. Һигеҙ ул эт. Туғыҙ ул һарыҡ. Ун ул ҡарт капитан. Ура! Афарин кәзә бәрәсенә! Ошо хәлдән һуң кәзә бәрәсе карапта эшләргә ҡалған. Ул билеттарҙы тикшереүсе булып хеҙмәт итә. Һәм шулай уҡ йөҙөргә теләүселәрҙең иҫәбен ала. Быҙау ҙа быйыл мәктәпкә уҡырға барған. Ул да хәҙер һанай белә. Ҡарағыҙ әле, матур ғына ҡояш апай. Эйе. Ҡояш апайымдың сәсе тора ялҡындан, нурҙан. Күккә элгән көйәнтәһе ете төҫлө йәйғорҙан. Ҡояш апай болоттарҙы тултыра күнәгенә. Күнәк тулһа, ямғыр итеп өҫтөмә һибә генә. Фәнүзә инәйҙең шиғырҙары йырлап тора. Ысынлап та, бигерәк тә тәмле тос икән шағирәнең ижад емештәре. Күстәнесең бик йәлле булды, Әхмәт. Әхмәткә рәхмәт. Хушлашайыҡ инде, дуҫтарым. Һәр көнөгөҙ китаптағылай мөғжизәләргә бай булһын. Тормоштоң ябай ғына күренешенән дә йәм табып, донъяны һөйөп кенә йәшәйек, йә? Һау булығыҙ! Һау булығыҙ! Күрешкәнгә тиклем.